Ég lá í baði þegar þú opnaði dyrnar og stegst ofan í baðkari til mín. Þú vildir ekki tala en við opnaðum nætugluggan og hleyftum nætuloftinu inn. Sátum þær nokkra hríði að þangu til þú stegst upp á baðinu svo skautadrottning í fótsporðin kom ég. Rófan sveiflaðist eftir lærunum þínum lyftist upp, snerti mig. Við fórum eftir þessum stíg sem fáur hafa farið en við enda hans sem kofi og inn í honum býr afar gömul kona sem þurrkaði okkur hárið. Fyrst en hún þurrkaði okkur hárið var hárið þitt sítt og mitt líka. Næst var þitt stutt. Og mitt sítt. Næst vorum við báða stuttarðar og næst ekki tár og hún setta okkur krema og hún dró upp á púsi sínu tvær kollur. Við skriðum undir sængina og elskuðumst á meðan hún hrærði í pottunum og sofnuðum. Ég sagði við því, ég held að daginn verði við málsverðurinn hennar, þú sagðir. Taktu í rólega, sofðu og hættu að hugsa. Þú straukst mér nýja hárið og ég sofnaði og vaknaði og hlustaði á þig á skrafinu við þá gömlu á meðan þið brutu saman þvott. Ég beið eftir því að skrýmsli banka á dyrnar, því skrýmsli banka alltaf að dyr þegar þvotturinn brotin og þegar var bankað heyrði ég að þú hljósti dyra. Svo gamla hlaut að horfa eftir þér. Skrýmsli í dyrunum þú í náttfötum horna sonarins þeirrar gömlu, ég nakin undir sænginni að býða eftir ást eða dauða. Nú hræriði þrjú saman í pottunum, þvotturinn brotin á borðunum, hárkolla mín undir kottanum, ég býð þess sem verða vill.